Bak Dayah Bulkani 27 Rajab lôn saran. Nyoe di Aceh keuseumpatan baik. Bersatu rakyat Aceh, meusaboh ulama bèk meupaké, ada pasal keuseumpatan untuk Aceh. Sabab program ipeugah lé Prabowo 2030, Prabowo Indonesia akan bubar, bisa-bisa antu tabuka baju tunggu. Lôn buka nyoe lé bèk gadôh cerita nyoe. Icok bapak ibalot nyoe, nyoe gohlom teuntèe Quran di dalam, balok ikoh ubé teubai Quran, rayeuk ubé rayeuk Quran, ibalot ngon kulét Quran. Rab ipeusumpah. Nyoe sumpah Jakarta jih neupeurintah. Hana pernah toe ngon ulèe ipeusumpah. Ka hana? 3 mètè Quran ngon ulèe. Nyang meusumpah bu, nyang meusumpah asèe. Meulimong hana peungaroh sumpah Jakarta. Hana, neucisimak bak punyueng beugöt teuh peusumpah ureueng bah. Beupah neudeungoe bèk neumeudawa lam warong kupi, neusimak bak TV putai ikheun. Hana ikheun demi Allah teungku. Demi Allah saya mengabdi kepada bangsa dan negara. Demi Allah, ikheun demi Allah. Nyang keujeuet sumpah awai hana peungaroh. I Aceh kiban tameusumpah. Droeneuh ho milong roh. Droeneuh ho milong roh. Itanyoe lam meuseujid tameusumpah ngon Quran asli lam teungku. Nyang meunoe tameulôh-lôh jaroe. Nyoe ngon Quran asli tameusumpah lam meuseujid. Peue tapeubuet, peue tameusumpah. Meunyoe kon ulama peuseulamat Aceh, di ateueh tsunami 10 goe teuk na peulajaran akhé untuk ureueng Aceh. Mari lôn buka bacut teungku lôn lakèe mak. Nyang keujeuet maka lôn peugah na ureueng tanyong bak lôn, mungken, meunyoe mungken sifeuet Allah. Nyoe kronologis lôn buka. Mari lôn lakèe mak bak droeneuh, sabab nyoe lôn kon bèk neupike-pike, beutôi keu lagot ubat kon. Lôn peugah haba nyoe ilôn pih kon keu hayeue-hayeue sagai, harapan lôn ureueng Aceh bèk meupaké. Sabab watèe politik beujalan sabe-sabe Aceh meupaké ngon Aceh. Nyoe gara-gara tameukab teungku. Abah Taher han tameusaboh ureueng Aceh. Maka Jakarta hana yo lé, barokon pakon Aceh teumakot keu Jakarta. Ureueng meusaboh. Lakèe di Aceh uroe nyoe GAM bicah 8, raya bicah 20, ipuke bungong itu heunteu di Aceh teungku. Abah pasal nyan barosa aneuk keumulông ka meuninggai bahasan. Aneuk keumulông tuan ka meuninggai. Buyôh gohlom meuninggai jih lôn meukat malam ilôn i Samalanga. I aneuk keumulông tu, yah jih ma lôn. Yah jih aduen lôn. Ka aneuk keumulông geukheun. Jadi, watèe lôn peugah ilôn Aceh reuba ulama, nyoe ka meuninggai ka 7 kali 7. Jadi, ita ipeugah bak lôn, "Om, om," nyoe teungoh lôn meukat, "Om, Aceh nyoe Allah na kamoe." Lôn peugah ilôn Aceh reuba ulama dua thôn treuk. Ikheun bak lôn, "Om, Aceh nyoe Allah na kamoe," ipeugah. Lôn peugah ika bèk ka ngeubruek, tutong lidah-lidah keuh. Peue peugah Aceh Allah na kamoe. Aceh Allah na kamoe, ipeugah. Lôn peugah ilôn 350 thôn Indonesia dijajah lé Belanda, Aceh hana ijajah, kon kareuna GAM. GAM thôn 76 lahé. Hana ijajah, hana ijajah Aceh lé Belanda peue sabab? Kareuna ulama keuh nyoe. Meunyoe meunan unsur Aceh peuet boh. Ié asoe brôk kulét boh u Aceh. Ié asoe brôk kulét boh u Aceh. Ié Taliban, asoe mahasiswa, brôk GAM, kulét masyarakat. Kareuna meusapat brôk ngon kulét, 32 thôn meusén prang Jakarta han leupah u Aceh. Seandainya kon GAM, dan GAM geutiek masyarakat, 3 buleuen trok treun Jakarta, hana neukreh GAM ipo. Lôn peugah kah bèk ka ngeubruek lé tutong lidah-lidah. Kah lagèe lé, ka lagèe manok ngon boh. Ibeudôh manok, ya peugah bak boh, tuha kèe boh ngon kah. Pakon tuha kah, ikah ka teubiet lam puhông kèe, peugah lé ma bak boh. Iboh boh, meunyoe meunan tuha kèe ma ngon kah. Pakon tuha kah, ima picéh lam boh kèe, peugah. Nyan ka tuha. Jadi haba bangai bèk peugah lé di Aceh teungku. Meutajô-tajô, bèk hana sikula, igab sikula politik ijak. Itanyoe Aceh politik lagèe beuroh lareng kon jai taklok meurahô bak plueng-plueng. Sikula hana tamat SD peugah keu politik. 2 tambah 2 kon 4, 22 tambah 2 boh 2 tu. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku nyoe tabuka bacut paléh Jakarta hana patéh teungoh ipeulo ureueng inoe. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku nyoe hana peue tapeugah bacut. Mari lôn sambông laju. Allah kamah baroe ka jeuet basa lôn tôp keudeh péng teungku lôn bilieng keu mangat até droe lôn neusimpan ubat lôn buka bacut teuk terakhir nyoe teungku sabab lôn meukat ubat nyoe teungku lôn lakèe mah nyan péng teungku nyang ka lagot. Lôn meukat ka jai ka trép ka teungku barosa na ureueng bloe ubat bak lôn tuan teungku. Abah peurasa di rayeuk bak leumo 10 boh. Jadi, lôn meukat malam lagèe di keudè pliek geubloe 20 boh treuk. Sira geubloe geukheun bak lôn, meujuta ka bepeng kupajoh ubat lambông hana puléh. Ubat droen 10 boh kubloe mimi ka jeuet kupajoh. Nyoe kubloe 20 boh treuk, 20 boh 400 ribèe, 25 boh lôn jok. Sira geuboh lam pasi pun geupeugah, "Peue neuboh di dalam ilèe jeuet keu puléh jamu nyoe." Dua ga geutanyong teungku beuteusat lidah hana lôn jaweueb geutanyoe pakon puléh. Hana lôn jaweueb pakon puléh, beutra Nabi Nuh geupeugah, ibeudôh kafé tu'ék, peunoh ék lam beutra. Ibeudôh kafé sikok, ya tu'ék, meuguléh lam ék, puléh sikok. Geujak teueng lé ureueng pakon puléh. Meunyoe ék ulama tapeugah ék keuramat puléh kafé. Nyoe ék kafé puléh kafé kiban tajaweueb. Sini peugah agak teungku. Meunyoe Allah bri puléh, puléh. Bèk hanya nyan jamu nyan lôn bloe na nyak di Medan bahan. Lôn giléng i Panton 7000 sikilo ongkoh giléng. Lôn po rumoh lhaya, lôn meuseulaweuet ngon peurumoh lôn, lôn pasoe lam kota. Lôn meuseulaweuet keu Nabi, lôn meulakèe bak Allah puléh. Watèe puléh kah na nyak batèe kareueng meuneuk-neuk iteubiet. Lambông nyang ka luka, mah nyang ka iteubiet darah puléh. Kon kareuna jamu, peue cit kareuna Allah. Lahé keuadilan Tuhan bak lôn, lôn klik lôn lakée beupuléh, ka han gasien péng 20 ribée, lôn maté lôn singoh, kiban lôn peutanggung jaweueb. Ah, puléh nyoe lahé keuadilan Tuhan kon kareuna jamu, kareuna Allah. Lôn lakée meu'ah, adé Tuhan han saban ngon manusia, manusia neutông adé jih, adé manusia rumoh i Banda Aceh teubiet tinai maé. Óh trok u gampông icok lé dilah jok keu sakop. Kan cukôp paléh, rumoh-rumoh i maé Banda Aceh teubiet. Trok u gampông icok dilah jok keu sakop, nyan manusia. I Tuhan kan meunan. I Tuhan kaya teungku han geubi keu lôn, gasien lôn han jok keudroe, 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 keu lôn, keu lôn. Nyan lahé keuadilan. Contoh lôn peugah, pakon puléh droeneuh ngon ubat lôn. Sakét guru SD, suntik lé menteri puléh. Sakét camat i Geudong, han puléh ngon menteri ngon dokto puléh. Nyan bupati Lhokseumawe sakét, han puléh ilôn. Iji meunyoe sakét bupati u Banda Aceh barô puléh. Mudakir Manaf sakét Banda, han puléh Banda, nyan barô ka Mudakir Manaf ôn gapah iték puléh lam uteuen. Ngon ôn gapah iték puléh. Jinoe Banda Aceh han puléh lé ka sakét, u Jakarta barô puléh. Sakét Jokowi han puléh Jakarta, Jokowi sakét nyoe barô puléh bang meunyoe ka u Jepang u Amerika. Sakét droeneuh ngon lôn dua sakét ngon peue puléh nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kiban keuadaan. Ka ék baju boh si ngon teupak jak kudek, ye ngon lapah puléh. Padahai ka hana hubungan peunyakét ngon lapah pakon puléh. Hana gaji pokok idong teungku. Nyan keuleubah, nyan keuadilan Tuhan. Hana patéh sakét aneuk cirét han jiibeuet jak bak abu. Abu Raja Is saboh tima keu siat lôn. Asai seupôt sakét pruet han jiibeuet beunak até. Patiah han leupah Raja Is abu saboh tima keu siat lôn. Raja Is lé abu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wah, bi keu aneuk ié Raja Abu. Puléh cirét jiibeuet ngon ié jaroe abu. Tasakét droe geude abu nyan, na geujép ié teurajah nyan cit neupeugah that. Hana upeuneng gak mubat lé seudeukah. Itu hana seudeukah puléh ié jaroe nyan, nyan han keuadilan Tuhan. Peue keuneuk peugah bèk nyan teungku. Nyang keujeuet bèk hireuen puléh droe ngon ubat lôn. Sabab lôn lakée bak Allah beupuléh. Nyang keujeuet bak takareueng teubiet. Ata meudatang seumayang meunoe, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ata neubeudoh meunoe, Allah. Allahu Akbar. Agam mantong tam trok keunoe arwah nyoe. Lé agam meunyoe tuha hana laki. Bolong 69 ka umu. Ka nyoe karab maté. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku keuieng hana sakét neuh. Kah nyang muda-muda teungeut keumangat. Sabab lambông singoh watée brat keunoe isai lambông neuh hai nyoe lôn peugah lé beu treubeuh. Nyoe lôn peugah nyoe lôn neutôb ubat nyoe ka lôn tôb teurakhir. Lôn peugah lé sigoe treuk ilée beu salah. Nyoe nyak kon meu'ah lôn peugah kah ka lheueh ka bloe nyang hana bloe lakée pre seudeukah lôn. Ingat peunyakét lambông. Peunyakét lambông paleng beubahaya. Meunyoe keunoe jeuet lambông watée ka brat, bak boh keuieng, boh keuieng tiok kaku lagée keunong listrik. Meunyoe keunoe itamong lambông bak ulée, siteungoh pungo, galau, pikeran hana jeulaih, stres, meunyoe angén lambông ikirém bak ulée. Nyang paleng bahaya aneuk kah nyang muda-muda, meunyoe angén lambông itamong keunoe nyoe bahaya, konsultasi ngon dokto bila peureulée bék patéh lôn peugah. Meunyoe angén lambông ka brat itamong bak ulée até. Meunyoe bak ulée até angén lambông jatoh pankreas. Meunyoe keunong pankreas siap-siap menghadapi deungon kencing manis atau DM. Nyoe keunoe itamong. Maka ureuëng meunyoe brat lambông neuk rasakan ie babah meuleundé, meulatun, agak masam, óh tarudah kuneng, tagosok igoe meuleuôk, peurtanda lambông sudah brat. Jaga meutuwah lambông isinoe sentral peunyakét. Lakée pre hana péng seudeukah lôn. Pajan na péng ka bloe kon meucéh bak lôn babah ureuëng bloe. Jaga keuseuhatan. 89% manusia ureuëng keunong lambông di Aceh. Akibat makanan nyang tapajoh. Lôn peubloe saboh kotak jamu nyoe ngat na laba lôn lhée boh 50. Tapi malam nyoe di Geudong saboh 20. Teutap lôn peubloe 20. Na laba lôn 9.000. Lôn seudeukah saboh. Meunyoe lé huköm dagang lagée nyoe teungku rugoe 2.000. Jadi ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Adék tulông lôn, lôn tulông adék. Puléh bloe lom, hana puléh bék bloe lé. Abah peusabar untuk lakée mak. Keuieng hana sakét, iek meutheun meuran puléh teungku. Nyoe lagée teungku, lôn bi ubat nyoe kon lôn kaya, habéh salah teungku. Hana kaya lôn teungku. Lôn bi ubat pre nyoe seudeukah lôn tuan. Mari lôn tamong lam acara. Abah peusabar sekalian, nyoe lôn buka jok jubah sabar, sabab meunoe lôn peugah. Bék neupeumalée droeneuh. Lôn bi ubat phon dasar siat neuh. Boh nyoe lôn peugah lôn meusumpah-sumpah lôn bi ubat peue dasar-dasar kaya kon. Lôn seumayang asa nyan pat di dicut. Ureuëng tuha geuseumayang di sampéng lôn. Geusut luweue nyoe dasar phon lôn meusumpah-sumpah lôn bi ubat. Geusut luweue geulhak bak bintéh meuseujid. Jadi lôn seumayang sampéng nyan nyang keudroe, ilôn keudroe, ilôn pun meunyoe geupakat keu imum lé ureuëng lôn tem nunggu. Sabab geupeugah seumayang berjamaah phala 27 derajat geupeugah meunyoe taberjamaah. Beutôi hana salah, tapi teungku hantom pernah geupeugah ngon soe tajamaah. Seumayang berjamaah phala 20 derajat, ka 27 derajat ka nyoe, tapi hantom geupeugah teungku. Ngon po jamaah ngon apala 20 derajat. Ngon teungku imum, hana teungku imum, hana jamaah. Meunyoe hana teungku imum, hana jamaah. Teungku imum nyan pakiban ngon apala 27. Apa peusah nyang malem, nyang lé hafai Quran, nyang rôh makhraj, nyan syarat ngon rukon jeuet keu teungku imum. Syarat ngon rukon ka jeuet keu teungku imum. Nyang beuna phala 27 kiban. Kiban teungku imum nyan, nyan na phala pateng 27 beurjamaah. Imum nyan peuet boh sifeuet geupakée, sadat, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Sadat, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Tujoh boh geuboh. Ujub, teumaa, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong. Jangan ada pada diri seorang imam. Barô na phala 27. Nyoe teungku salah saboh tujoh sifeuet. Saboh mantong iduek tamak. Lé na honda beuna moto, lé na moto beuna kapai, lé na kapai beuna langét. Nyan peuet sifeuet. Sifeuet tamak, lahé sifeuet ria, sombong. Di gampông lôn barosa teungku imum 2 thon jeuet keu teungku imum. Keuchik abéh masa jabatan han jeuet piléh lé ka abéh dua periode. Geutiek teungku imum geujak calon droe bak keuchik. Sabab teungku imum gaji buleuen 800 ribée sibuleuen, brôh fitrah 15 arée meurumpok lam sithon. Meunyoe bak imum, meunyoe bak keuchik ka tiep thon ibi péng lé Jokowi leupah jai-jai teungku, inan lé péng ka nyoe lé. Jadi geutiek droe bak teungku imum geujak calon droe bak keuchik. Hana ipiléh lé ureuëng. Beu meunyoe tapeugah inoe phala tabeurjamaah 27 derajat. Imum pakiban, nyan pakon hana geupeugah. Nyang keujeuet meu'ah lôn tapeugah bak teungku. Jadi lôn seumayang ngon ureuëng tuha nyan meuseujid di situ kan. Nyan geuseuet luweue geulah di meuseujid. Lôn seumayang di sampéng nyan. Nyoe lam até lôn ya awak nyoe hana iéleumé. Nyoe dasar lôn bi ubat ka lôn kaya. Nyoe ya awak nyoe lam até lôn hana iéleumé. Abéh nyoe bah lôn peurunoe bacut eunteuk lôn geuseumayang. Bék taganggu ilée lam até lôn. Sabab ilôn meunoe meunyoe tapeurunoe ureuëng tuha han beungéh na ureuëng gampông lôn na Cuben. Arwah beuluasan kubu, maté hana seumayang manyét teungku imum. Jadi ka karu ureuëng inong bak saboh rumoh hana seumayang manyét. Lôn jak bak teungku imum na seumayang manyét teungku. Na seumayang manyét keudeh ka karu ureuëng. Peue taseumayang? Hana geuseumayang. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Bék kaseumayang ateueh ureuëng maté hana seumayang. Wala taqum ala qabri. Bék kajak bak kubu jih kheun Tuhan. Lôn peugah bék neubaca lé ayat nyang ka jeuet nyan. 85 thon umu geuh Abu nyan tadu ngon droeneuh. Lahé di Aceh, rayeuk di Aceh, tuha di Aceh, maté di Aceh. 85 thon umu, meusigoe hana roh geuseumayang. Sigoe na paléh-paléh di Aceh. Meunyoe kana meusigoe ka jeuet seumayang, na seumayang keudeh. Arwah na Cuben beuluasan kubu geuh nyan geujak keudeh, teungku geumé barang ateueh bahô geupeuduek. Geusadeue droe bak tiang listrik. Ijak ureuëng nyang padub ya awak baru saboh taloe, saboh rupiah teungoh, dua boh 3 rupiah. Ci awak peuduek lôn piléh dua boh taloe nyang gét-gét. Meunyoe jeuet kabloe ateueh bahô, kabloe piléh. Meunyoe han jeuet kabloe, kamita bak ureuëng laén. Barang geuh nyan meunyoe geuba keudeh beumaté han geupeuduek ateueh tanoh, takot jak cok pajak lé haria. Ka leupah kriet ureuëng ateueh bahô geumeukat barang. Nyang boh drien geugulam han geupeuduek bak tanoh meunyoe geumeukat teungku. Bak jak preh keuci lé haria. Jadi bak teubah uroe geuwoe lôn tuan seumayang asai meulasah, ipuwoe péng gri lé aneuk miet lhée blaih neuk. Geuh puwoe péng gri lhée blaih neuk keu aneuk miet, geuh aneuk miet. Nyang keunoe, ha, cok péng sidroe boh, gop, gop. Cok péng, bék gop, gop, ha, péng sidroe boh. Ibeudôh aneuk miet teugeuteuga péng, bék kacok ilée, aku hiem ilée. Geuhiem treuk, ijak iduek, igrob iduek, isyan iduek, idong iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseuek ma, keunyan peue deng bak aneuk miet. Seudangkan nyan cangguek, meunyoe ikheun cangguek, ma geucarot péng ngon geuji. Seudangkan nyan jalan cangguek, di aneuk miet ka meuraheueng. Lôn seumayang asa lôn trön lôn tanyong, peue nyang bunoe, peue-peue kah nyoe, kah nyoe, jiyue, peue tuan hiem. Ijak iduek, igrob iduek, isyan iduek, idong iduek. Meunyoe ikheun cangguek, kuseuek ma jih. Teuma han jeuet jaweueb, han jeuet, meunyoe jeuet kujaweueb ilôn, meunyoe jeuet kubi péng, lôn jaweueb lé lôn jeuet. Jeuet tapi dah ikah hana kubi péng, sabab ka rayeuk keuh. Hana payah péng sayang aneuk miet, Abu Ne bi rukok ôn mantong. Lôn geucok ploh rukok geujok, lôn goh lam rukok mantong 15 thon keudeh. Umu mantong muda balia, lôn balot-balot mantong rukok nyan, Abu Ne nyan keulayi lôn kheun geuhiem treuk. Ijak iduek, igrob iduek, isyan iduek, idong iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseuek ma, keunyan peue. Peudeh balong. Lôn jaweueb lôn nyan meunoe Abu Ne. Ijak iduek, igrob iduek, isyan iduek, idong iduek. Meunyoe kon cangguek, peue jih bulai bukai ma neuh. Meukai-kai teukem hana beungéh geuh. Boh meunyoe kon meunan tajaweueb na laén jih neupeugah, kiban jawaban laén. Hana, nyang keujeuet. Teuingat lôn, boh meunyoe beutôi tajaweueb han beungéh ureuëng nunggu. Apa-apa sekalian. Jadi ureuëng tuha bunoe meuti jih kan di cut. Geuseumayang geulah liwat meuti meunoe. Lôn dua julée sampai lôn seumayang lôn, lôn preh nyang taleuem kan. Nyoe pasti hana iéleumé. Lôn tanyong ilôn, "Ya awak, nyoe phon lôn bi ubat nyoe lôn até lôn keu nyang hana iéleumé." Geuseuet luweue dalan, geulhat bak meuseujid, bak bintéh, geuseumayang, takot na iék, bék han sah seumayang. Lôn kheun ilôn, "Ya awak, Meunyoe ya keu le meuiek, bèk lam meuseujid neusuet, pat cit bak kulah ie bunoe. Neulat luweue nyan icong u, neucok ie saboh timah, neurah boh-boh lam saboh kara, neuteuseumah, neuseumayang. Neuteubiet inan neusuet lom luweue nyan. Meunyoe ya keu le meuiek lam meuseujid neujak suet, meunyoe luweue nyoe bunoe na iek bak badan neuh, bak kulah ie kon tan uduk droeneuh. Bak kulah ie phon ideh ka hana uduk. Lôn peugah ilôn. Ya wa ka lheueh gana aneuk muda bangai jak u Medan. Kiban aneuk muda bangai jak u Medan. Bak geutanyong kiban, nam deh hana lôn peugah. Meunoe ya wa, aneuk muda bangai jak u Medan, trok keudeh jiék bak hotel nyang na dara barô. Ipeusaneut dara barô nyan malam-malam beungoh. Beungoh manoe irah ôk meurumpok ngon geutanyoe gata jom ôk, lagèe tikoh lé-lé minyeuk keupeue ka manoe koro beungoh nyoe, kuék bak hotel nyan beuklam. Mangkée bak hotel nyan keupeue ka rah ôk, na dara barô beuh inan. Ka beutôi hotel nyan cit dara barô mandum inan. Ikah keupeue ka manoe kara ôk teuma? Meuhana teuma dara ôk, hareuem tapajoh bu, hareuem tapajoh kupi, hareuem pajoh makanan, imanoe beungoh irah ôk, bèk hari pajoh bu. Ipajoh nyan imalam beungoh, hana hareuem nyan ragam teungku cit neupeugah that. Ka nyan, manoe beungoh rah ôk, bèk hareuem pajoh bu, pajoh nyan hana hareuem nyan lam beungoh. Nyan keuh jalan hana tateu'oh, ka balot-balot abéh inoe ileumèe. Buka keu bak meunan keu di trek-trek maté keudroe teungku. Nyan keuh jeuet maka lôn peue tapeugah hana. Keuh nyan keuh jeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku, nyoe dasar phon lôn bi ubat. Kon lôn ureueng kaya bèk salah. Nyan keuh jeuet lôn peugah haba di jameun keu jameun ilôn Aceh bèk meupaké. Beujroh neubi lé Allah. Nyoe lôn buka masalah bak ulama. Ulama na kategori jih teungku. Sabab nyoe bèk tapeugah-peugah mantong. Nyoe cerita Nabi Muhammad. Nabi Muhammad buka puasa, sineuk aneuk kurma, saboh glah ie. Ka meunan geupeugah, saboh glah ie sineuk aneuk kurma. Nabi Muhammad buka puasa geupeugah padum. Oh tajak u rumoh ureueng peugah nyan, 2 meter meja peunoh barang di dalam. Nyan na nyang keubui teungku. Geupeugah keu Nabi buka puasa, peugah keu gob teungku abai. Dayeuh tan peubuet. Nyang keujeuet teunak dakwah mulod peugah Nabi Muhammad gasien, Nabi Muhammad gasien mi, Nabi Muhammad mi gasien Nabi Muhammad. Peue gasien Nabi Muhammad, ma teuh daya-daya ata Nabi Muhammad. Nyoe geudong nyoe ata Nabi teungku, meuhana Nabi hana geudong. Bèk salah teungku, Habibullah kekasih Tuhan Nabi, teuma Tuhan kaya, mungken kekasih gasien meuluweuh cueng geutanyoe nyan. 20 boh unta jeuet lé Habib bin Malik, Nabi han geutueng. Ureueng gasien nyan, gunong Uhud jawa droe beujeuet keumeuh Nabi han geutueng. Ureueng gasien nyan cit neupeugah, Nabi kon gasien, peue cit, "Ibda binafsika, summa biman takulu." Sigohlom tayue gob, tapeubuet droe teuh ilèe. Ngat jeuet keu cuntoh, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Cuntoh. Nyan, tanyoe peugah hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat peue am turot seupôt nyan. Apa-apa keu gob bèk gasien, gob bèk kaya, dia beukaya aju seudeukah, tubang bala, tulak bala, tanyoe hantom seudeukah keu gob, lôn gata gura teumu. Kalau di Jakarta, di rumoh ureueng gasien Nabi peugah, peugah hantom peugah dia meusaboh. Apa-apa sekalian keu ureueng gasien. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku, nyoe lôn lakèe meu'ah bak droeneuh, mari lôn tamong jula acara, nyoe ban teungku. Sabab ilôn lôn peugah haba nyoe kon keu pribadi lôn bèk salah. Ilôn meunyoe lôn kira keu buet-buet teungku kan, uroe jih thôn 85 lôn peugah haba tiga thôn 75. Itôn pamflet Aceh Merdeka. 75 thôn 85 Beureunon. Itôn pamflet Aceh Merdeka. Beungoh-beungoh iteubiet peurintah ilôn, peurintah Panglima Nana Nurun Dana Banda Aceh, lôn udeb atawa maté, pasoe lam guni ba Banda Aceh. Ijok surat bak Nurdin Nahar, Komandan Laksus awak Nisam. Iya seutôt lôn hana iteumeung. Lôn thôn 82 pernah icabot pistol lé Kapten Mae. Ineutimbak bak lapangan Bang Jun Tanoh Luas. Kapten Mae ureueng Matang Kuli, bak sosial politik watèe tinggai. Thôn 85 lôn pernah ineutimbak lé Sijib Malem, Komandan Koramil Preng Gadeng. Lhèe goe lôn neutimbak. Thôn 85 akhé lôn taba peuntôh lakèe meu'ah, watèe peurintah Panglima Nurun Dana Banda Aceh ijok bak Nurdin Nahar, iya seutôt lôn, hana banyak iya seutôt hana iteumeung, lôn plueng u Meulaboh. Aba pasal, 13 thôn u Meulaboh lôn woe keunoe. 3 thôn inoe prang luar biasa, plueng lôn u Martapura. Aba pasal u Banjarmasin. 4 thôn lôn ideh tsunami di Aceh. Watèe tsunami Aceh, mak aneuk lôn meuninggal di Samalanga, iguleng lé tsunami, rumoh-rumoh iba hanyot lé tsunami teungku. Aba pasal sekalian, nyan watèe tsunami nyan na ureueng peugah uroe nyan, meuseujid ibat, meuseujid di Lampuuk hana hanyot. Nanggroe ka jeuet keu laôt, meuseujid hana reuloh. Rumoh droe Allah Taala geupeuseulamat. Ka beutôi teungku. Hana reuloh meuseujid rumoh Allah. Geumpa Pidie baroesa, 18 boh meuseujid jeuet keu keureupuk. Ka rumoh Allah teuma nyan. Ureueng geutanyoe kan gura geupeugah, nyan kuburan Malikus Saleh hana reuloh ipeugah lé ureueng keunong tsunami. Keuramat. Beutôi soe peugah hana keuramat ulama, kon keuramat? Man kuburan Raja Bakoi hana reuloh keuramat jih? Kuburan Raja Bakoi hana reuloh keuramat jih? Meunyoe meunan kon nyan peureulèe teucok, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man tasya." Nyan buet Allah. Jeuet geupeuhina, jeuet geupeutalon, jeuet geupeusesat, jeuet hana bandum jeuet geupeugah lé Allah. Nyan nyang peureulée tacok Teungku. Nyoe lagée Aceh saboh bansa sekalian. Peue neupeugah lom hana lé Aceh, keucuali rot bak ulama. Rot teuma nyoe pat lôn buka bacut. Nyoe brok jeuem. Nyoe brok jeuem. Kiban mungken rot nanggroe bak ulama dua thon jih. Nyoe brok jeuem. Nyoe brok jeuem. Nyoe brok jeuem. Lam brok jeuem nyoe na leumoi 12 boh. Lam brok jeuem nyoe na leumoi 12 boh. Nyoe jeuem poh 11. Nyoe jeuem poh 11. Poh 12 ka na lam jeuem. Nyoe jeuem poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 12 peue teuma Teungku? Jarôm. Jarôm gohlom na bak poh 12. Nyoe jeuem poh 11. Poh 12 ka na lam, nyang gohlom na jarôm. Teuma ék mungken nanggroe nyoe rot bak ulama dua thon treuk, ka nyan bahasa sana badangan. Meunyoe Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun." Watée Allah geunyatakan kun, meutuléh di azali, ateueh nyoe 1440 Hijriah atau 2020 Masehi, jatuh pada tangan ulama, insya Allah, nyoe pat neukalon. Tuhan hana sulet, innallaha la yukhliful mi'ad. Nyoe lôn buka bacut Teungku. Nyang keujeuet geutanyoe bèk paké-paké lakée ma. Maka ilôn sabe-sabe lôn peugah. Nyan lôn woe keunoe dari Kalimantan, watée meuninggai peurumoh lôn ba lé tsunami. Neupatéh meunyoe maté peurumoh lôn nyan pat maté lam rumoh sakét Lhokseumawe. Hasé lôn woe keunoe teunyata jih teuôt ié beulerang, hana maté hinan lam ié. Ba u Bireuen, trok Bireuen beungoh di ronsen, payah operasi. Beungoh nyoe i ronsen, beungoh singoh barô ipeugah lé rumoh sakét Bireuen, hana dokto operasi, ka ijak eu ma u Jakarta. Beungoh-beungoh i ronsen, payah operasi inong lôn, teuôt ié itam nyan. Payah operasi, meunan ronsen, meunan operasi. Hana ipeugah sapeue i Bireuen. Seupôt singoh barô ipeugah poh 5 seupôt, hana dokto beudah, ka ijak pap mai keudeh Jakarta. Pakon han ipeugah baroe aju ngon tapeuplueng lôn. Peuplueng poh 5 seupôt siteungoh 6 keunoe u Lhok ngon moto rumoh sakét. Trok u Lhokseumawe Bukét Rata lom ipeuéh inong lôn ateueh nyan. Óh nyan ipeugah resep lé dokto nyan. Ipeugah resep, ipeugah, lôn eu resep hana seulang dua boh. Saboh sawoe salah, inong lôn dua boh ipeukat seulang. Lôn kheun bak dokto, "Bu, nyoe seulang, Bu, saboh." "Bèk neuprotes kamoe. Peue neuprotes droeneuh kamoe? Kan kamoe, kan bèk neuprotes droeneuh." Itiek peurumoh lôn lam uroe hinan poh 5, poh siteungoh 6 seupôt hinan Bukét Rata, ibeudah imat pasien laén, hana soe peureumeun. Ibeudah awak rumoh sakét Bireuen neucabot oksigen, ini awak moto ka buet keunoe. Boh cabot aju, ngat sigoe lôn-lôn maté ngon peurumoh, cabot lôn peugah ilôn. Hana dai cabot, ibeudah hana meudua Bukét Rata, hana lôn turi pih sampoe ngon uroe nyoe, meudokto nyan pih tan turi, icok ipeutamong u dalam kamar, ipasang oksigen, ipasang AC. Poh 12 malam peurumoh lôn maté Teungku. Nyang keujeuet watée lôn meukat iték gadeng Teungku lôn peugah nyoe keujahatan daripada dokto asai, karena tengok gasien hana péng. Ibeudah dokto ilapor bak polisi, ibeudah kapolsek ijak drop lôn iba kantor polisi. Abang bansa sekalian, lôn tanyong bak kapolsek nyan, nyan mantong konflik, mantong brimob ngon mantong brimob, ijak jemput tah-tah iba. Lôn tanyong bak kapolsek, "Buka, Pak, meunyoe uroe nyoe teujadi atra nyoe ateueh peurumoh droeneuh atau ateueh keuluwarga droeneuh, kiban tindakan?" Ci neupeugah. Kon nyan masalah neujak peugah bak miet lôn, kon nyan lôn tanyong, lôn tanyong bak droeneuh meunyoe tindakan teujadi ateueh keuluwarga droeneuh, kiban tindakan droeneuh, ci jaweueb. Lôn peugah ilôn, nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn Teungku, gasien sabe gasien, kaya sabe kaya, malém sabe, barokon lam kuban rumoh, lam lubeueng rumoh geutanyoe ijak éh, watée gasien, pakon watée kaya hana yum keu geutanyoe. Peugah siat. Nyang keujeuet, memang pakon meunan-meunan manusia. Iték ateueh idong keupeue ipék aki siblah, keupeue? Keupeue? Meunyoe ipék ban 12 kali dai icurop. Boh meunyoe ipék ban 12 kon kali dai icurop. Ureueng teumak cicém keupeue geupék mata siblah. Meunyoe geupék ban 12 anda. Eta gura Teungku. Nyang manusia nyan keu lagée nyan, nyang ikheun manusia nyan keu nyan. Rakét bak pisang galah rangkilé. Meunyoe ka leupah jimeurang hana peureulée rakét paléh. Nyan keu manusia, bèk hana turi. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak Teungku nyoe keumbali mari. Lôn tamong lam acara. Lagée keujeuet maka ilôn Teungku lôn woe di Kalimantan nyan ngon ié mata lôn. Ngon ié mata hana péng meulimong lôn. Geujok minyeuk lé gurée lôn dua boh jerigen, minyeuk anti sikin. Geuyue puwoe u Aceh lôn puwoe, lôn pike geuyue bagi-bagi. Bak dakwah lôn bagi, bak meukat ubat lôn bagi. Sabab baroesa na dakwah-dakwah lôn ilôn 2009, ipeugah lôn sesat lé ureueng. Nyang ka na deungoe-deungoe Teungku Kasem sesat ipeugah. Meunyoe lôn sesat, lôn peugah ilôn, meunyoe lôn sesat, pesantren Samalanga nyan kon atra ma ureueng laén nyan. Keupeue atra dunek lôn Teungku Haji Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon Teungku Adib almarhum Abon. Aneuk Teungku Adib meukawen ngon aneuk Walid Hasanun inoe. Nyan Aba Pasa, aneuk keunoe lôn nyan. Waled Nu Samalanga geumeukawen ngon Gurée Jalai. Gurée Jalai apa lôn ilôn. Bulkaini di Banda Aceh, ketua Taliban Sadar Huda, nyan aneuk keunoe lôn. Nyang pai Catrueng Yahmin, nyan Yahmin Catrueng, Krueng Mané. Ma jih a lôn. Lôn mantong dalam keuluwarga Abdul Muthalib, walaupun lôn Abu Lahab. Masalah Teungku. Dan meunyoe sesat lôn, kan awak-awak nyan tamong neuraka Teungku. Fitnah luar biasa. Aba Pasa nyang keujeuet maka lôn peugah, nyoe keu politik berjalan halal segala cara. Maka lôn watée lôn woe di Kalimantan 2004 uroe nyan, lôn puwoe meunyoe nyoe seudeukah gurée, lôn jak bi keu ureuëng, geupike geuyue bagi-bagi, pai geuyue peubloe keu lôn péng. Óh nyan watée lôn bagi meutrok tu ureuëng rumoh geujak lakée hana teupeue jok, sehingga Teungku lôn telepon, asai buleuen Molot lôn telepon, buleuen Molot lôn telepon. Nyoe kireman Molot barosa lapan boh, nam boh jerigen. Tinggai minyeuk 25 boh, tapi kon atra lôn adoe, atra gurée lôn seudeukah keu bansa Aceh. Kon atra lôn, atra gurée lôn seudeukah keu ureuëng Aceh. Nyoe bah lôn peugah geuboh nan minyeuk anti sikin. Nyoe barang amanah ilôn nyoe kon atra lôn. Geuboh nan minyeuk anti sikin. Makna anti sikin kon ubat keubai. Boh keuéh hana payah plah, amandel hana payah plah, polip hana payah cungke, huek ngon tuleueng kot neugosok neuteugon batok turok iteubiet tuleueng. Aneuk miet meukilah ya tu, iyoe jabiet meukilah iteubiet, tauroi iteubiet nyoe. Pakek minyeuk nyoe hana payah urot adoe. Ikab lé limpeuen cipet darah boh minyeuk nyoe, lem ngon koyok 10 menit gata bisa. Lôn lakée mah, keurawat urat jinoe taboh jinoe puléh nyoe ban minyeuk jih. Nyoe hana laén seudeukah gurée lôn. Seudeukah gurée lôn tuan keu ureuëng Aceh. Nyoe minyeuk kaca lôn bloe lé lôn, i Lhokseumawe 600 rupiah saboh. Minyeuk nyoe lam jerigen geukirém. Seudeukah gurée lôn keu droeneuh, nyoe ban minyeuk jih Teungku. Nyoe meunyoe huek ngon tuleueng kot gosok teugon batok turok iteubiet tuleueng. Keurawat jaroe hana payah urot, inoe puléh keurawat. Meuhadu tuleueng gasien meu'en bola keumong, boh minyeuk ikat. 4 jeuem tempo puléh keumong, puléh beuku darah. Urat ubé binoe iteubiet i sinoe. Gosok ikat malam beungoh plôh, ikat malam beungoh plôh. Sibuleuen gadôh urat hinoe, urat varises. Lôn lakée mah nyoe ban, sakét pruet gosok bak pruet, sakét ulée boh bak ulée. Nyoe ban minyeuk jih, nyoe seudeukah gurée ulôn tuan. Sakét igoe, cok minyeuk boh bak gapeuh peuduek lam lubang gigoe, jinoe puléh. Aba Pasa sekalian, nyoe ban minyeuk jih. Nyang bék meulingkeue. Meunyoe meulingkeue, boh jinoe lingkeue, lôn-lôn maté han puléh. Meunyoe nyoe geurajah ngon doa rihôi, bismillah syafi, bismillah kafi, bismillah mafi, bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi sama'i wa huwas samiul alim. Kadang droe rajah Teungku, lôn rajah hai patéh. Tuhan geupeugah ayat, "Qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim." Geubaca lé Ibrahim, jitot lé Zamrud han tutong. Tajak bak pesantren dia peugah, "Ibrahim, droen 20 thon ka geubri, ci neubaca ayat nyang saboh." Geubaca aju, "Qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim." Nyan kon ngapui ngon teuntée tutong. Nyan kon ayat hana beutôi, Ibrahim hana jeulaih lom nyan. Nyang Ibrahim ka jeulaih ayat han meugeusé jih Teungku bék susah. Baca sayang ban nyan. Makan minyeuk nyang Teungku pu cit takheun nyan ék cirén. Hi, memang hi ék cirén. Nyoe deungoe tinggai neutiek lam leumari. Lhée thon ukeue ka kreueh lagée gumoe. Na aneuk neuhuek ngon tuleueng kot, na aneuk neumeukilah, na aneuk neusakét igoe, na aneuk neupolip. Boh ié saboh sendok kocok, ancor mantong jeuet pakék. Maka bék meulingkeue. Nyan neukalon, nyan meunyoe boh keuéh lagée nyoe cara pakék. Nyoe han meuligan, meunyoe neuboh bak badan meuligan nyak lôn lie. Meunyoe keunong bajée han gleh tarah, lôn bloe bajée barô. Keunong ie seumayang hana gadôh, hana bateue, neuboh bak gapeuh neupasoe lam igoe sakét igoe, tun han maté, nyang ban. Nyan, ka lagée cirét. Ata tagosok meunoe Teungku, gadôh. Nyan, hana jeuet keu kalang. Meunyoe boh keuéh neuplu mantong, ubé binoe bék rayeuk-rayeuk, bicah lim lini gadôh. Sakét ulée teugan, ci basan jok baju sapo geupakék lé ureuëng. Uroe kudôk teugan gosok jih meunoe. Meunyoe uroe kudôk teugan, ulée gosok jih teugan nyoe, teugan nyoe. 15 menit puléh sakét ulée. Boh cuboh baju sapo. Aba Pasa sekalian, tuan lakée mat. Nyoe seudeukah gurée ulôn tuan. Man padum neupeubloe saboh kaca, tidak diperjualbelikan. Nyoe kon atra lôn adoe meutuwah. Meunyoe atra lôn, lôn siat ka kaya ngon minyeuk nyoe. Lôn dakwah i Lam Ateuek Banda Aceh. Aneuk abée dakwah lé bagi minyeuk bak panitia, bagi lagot minyeuk 4.530.000 ribée. Lheueh panitia peureulée lam ateueh geutajai péng, pane péng minyeuk dit. Ureuëng jok lhée boh 103.50. Bileueng minyeuk bileueng péng. Leubeh péng dari minyeuk 1.530.000. Beuhareuem jaroe hana lôn cok keu lôn. Ho cit lôn miet lôn jok keu meuseujid. Ilôn Teungku ubé na péng minyeuk sagai lôn teurimong. Lôn bagi keu panitia 18 boh kaca, meunyoe keu katib, keu bileuk, keu imum chik, keu keuchik, keu aneuk muda, 18 boh kaca. Lôn bayeue ngon péng lôn, lôn na geubri péng 1,5 juta engkau peugah haba. Lôn bayeue keu minyeuk 180 ribèe. Leubeh barô lôn pajoh lé lôn. Minyeuk nyoe hana hak lôn, nyoe lagèe nyoe kasoh kaca. Nyoe lôn bayeue lé lôn. Teungku, minyeuk nyoe sebagai barang amanah, meunyoe neupeureulèe, neupuwoe saboh kaca, nyoe ateueh nama tidak ateueh nama dasar jual beli, ateueh nama seudeukah mukabalah. Amanah gurèe, seudeukah gurèe lôn tuan keu teungku, seudeukah teungku gurèe tuan dari Kalimantan, dari Martapura, minyeuk ramuan. Nyoe amanah teungku, seudeukah teungku saboh kaca, 10 ribèe rupiah Bang Hasan. Na nyang peureulèe teungku lakèe saboh kaca, neujok péng 8 ribèe, silakan, hareuem lôn tamah péng lôn 2 ribèe, 10 ribèe saboh kaca. Meunyoe neujok 9 ribèe, jok aju, lôn tamah péng lôn 1 ribèe. Meunyoe teungku hana péng, neulakèe saboh kaca, lôn bayeue ngon péng lôn nyak, ngon péng jamu lôn bayeue. Lôn lakèe mah nyoe amanah gurèe, karena Allah nyoe lagèe nyoe soh-soh kaca. Lôn bayeue lé lôn teungku, miseue hana péng neulakèe saboh, lôn bayeue ngon péng lôn. Teungku bèk putôh asa, ilôn bah hareuem meusaboh rupiah hana lôn pajoh keu lôn péng nyan boh. Lôn lakèe mah nyang keujeuet-jeuet ju saboh kaca sa. Nyan hana laén, nyoe hanya, nyoe hana laén terakhir barang. Keucuali mulod ukeue nyoe, lôn telepon keudeh lôn kirém. Nyoe atra kireman mulod barosa, tinggai minyeuk 28 boh kaca nyan keu sagai laén hana. Lôn lakèe mah. Jadi insya Allah nyang na peureulèe lakèe ilôn sép han sép nyoe pat lôn pajoh laba. Nyoe hinoe na laba, nyoe peue lôn meukat jinoe na nyak beuhareuem lôn hana lôn dusta lôn peugah. Tameukat jinoe jeuet keu mugèe tapéh, laba na pangkai abéh. Sigoe-goe tapeubloe lhèe boh 5 plôh, sigoe-goe tapeubloe saboh 10 plôh, sigoe-goe meujan-jan tapeubloe lhèe boh 2 plôh. Meutateu'oh meukat, ka lhèe tajak bak saboh teumpat, teuka ureueng sayang, weueh até teuh keu bansa Aceh, hana lé péng ka abéh gasien ureueng Aceh. Maka lôn sabe-sabe até meukat beuhareuem lôn jeuet keu mugèe tapéh, laba na pangkai abéh. Kiban harôh tapeugöt ilèe lagèe nyoe tadagang. Nyoe meuseu hana péng ureueng, beudemi Allah lôn bi péng, ngon péng jamu lôn bayeue. Hana ureueng jok péng 8 ribèe jok aju, lôn tamah ilôn 2 ribèe, meu-1 ribèe hana lôn cok keu lôn. Bèk salah teungku, keupeue ilôn lôn mita péng 2 lhèe ribèe lagèe nyoe, meunyoe na Allah bri ka keunan, nyoe hanya meunoe lôn peugah terus terang bak kah. Ka bloe ubat bak lôn 20 ribèe dua boh. Meunyoe hukôm dagang rugoe 2 ribèe, tapi lôn niet keu seudeukah saboh lôn niet keu peubloe, na laba na phala lôn tuan. Meunyoe hana lôn peubloe ubat hana ka bloe lé kah. Lôn jak bak galon boh minyeuk 20 liter, boh minyeuk lewat galon 20 liter. Dapat minyeuk, dapat ubat 40 boh kotak. Kai sipak lôn lewat meukat minyeuk nyan. Keupeue minyeuk ya awak, keupeue ubat ya awak nyan. Lôn boh minyeuk péng ilakèe, lôn jok ubat han itong. Lôn pajoh bu bak adék nyoe dua boh pingan ngon basan 30 ribèe. Lôn jok ubat peuet boh, pat yum bu peuet boh ubat. Isipak lôn meukat bu, icok bu-bu pulang. Keupeue ubat di awak nyan? Lôn jok ubat keu awak droeneuh, péng droeneuh bi keu lôn. Nyoe nyang geukheun ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Teungku tulông lôn, lôn tulông teungku. Allah geubri ujeuen timoh naleueng. Na naleueng tapajoh lé geutanyoe. Kamoe hana pajoh naleueng geudong teungku, ipajoh lé leumo, tapajoh leumo lé geutanyoe. Nang ka saban pajoh naleueng nyan teungku. Gata gura teungku, apa meuhana leumo pane mungken, meuhana naleueng pane mungken leumo tumbon ngon aspal ka mungken ni. Tumbon leumo ngon naleueng geubri ujeuen timoh naleueng, ipajoh leumo, tapajoh leumo lé geutanyoe. Nyan meunan teungku. Meunyoe hana neubloe ubat ngon peue leumo minyeuk moto nyan keujeuet meutateu'oh meukat taleueng. Sayang teukurong lôn hana ngiler keu péng bèk salah teungku. Hana ngiler meulimong hana galak. Lôn teng kampanye keu PA ureueng nyan. Lôn meunyoe lôn teng kampanye keu Golkar watèe nyan, meumaté lôn, lôn hana idrop-drop lé awak nyan. Han lôn teng kampanye keu Abdon Taib arwah rumoh jak pen, han lôn teng. Bèk salah, ya kampanye lé Pele han lôn teng, bak PA lôn teng. Pakon lôn teng bak PA sabab geupeugah meunyoe meu-ueh keu beuet wajeuet keu Teungku Imum singoh watèe maté. Yakin teuh meunyoe Teungku Imum wajeuet keu hana mungken lagèe nyoe teungku. Teunyata 'oh dudoe meu-ueh keu beuet wajeuet keu, keu beuet jeudrang-jeudrang abéh pajoh. Nyang keuhinan barô salah teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn baba beuntuk nyan maka lôn peugah. Abah inoe hana kamoe peugah lé beutôi teungku sama-sama pencuri inoe. Kemudian peugah, abah bansa sekalian nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh. Nyoe meu'ah lôn peugah nyan tinggai lhèe boh hana lé laén. Nyoe abéh nyoe hana lé lam moto meusaboh kaca teungku karena Allah lôn peugah. Terakhir barang nyan. Nyan 1 juta tak kecuali mulod ukeue barô na. Nyan deungoe lôn peugah ilèe tiga truk minyeuk nyoe bah. Sakét igoe neucok gapeue neuboh bak minyeuk neuculok lam lubang igoe. Meunyoe hana puléh jinoe laju Allah bri, neureubah lam muka lôn. Meunyoe huk ngon tuleueng kot lagèe nyoe neugosok, fosoh nauzubillah, kadang neupajoh eungkot mulod, meukumat tuleueng bak reukueng lagèe nyoe gosok kalon keunoe. Gosok meunoe beusu'um bak reukueng. 2 menit atau 1 menit neugosok ka su'um, cok keumbali ngon inong jaroe. Patah idong tuleueng blah noe, bismillah sigoe seulaweuet keu Nabi lhèe goe teugon. Meunyoe blah noe iduek, blah noe teugon, batok teurok iteubiet tuleueng u luwa. Bala lakèe mat, meunyoe droeneuh keurawat jaroe neuboh aju puléh keurawat. Neupakèk dua, bapa sekalian, meunyoe boh keu éh ubé binoe neupakèk siuroe limong goe. Meunyoe boh keuéh, bèk-bèk nyoe limong goe neuteugon-teugon. Lhèe uroe bicah lé liem boh keuéh. Meunyoe droeneuh keunong polip, lagèe nyoe neugosok di ateueh idông. Sigoe minggu, siuroe limong goe neupakèk. 2 minèt mantong ka jeuet. Bèk neuplè lam idông. Meunyoe amandel gosok sinoe. Sigoe minggu limong goe gosok. Siuroe limong goe gosok. Sigoe minggu neugosok. Amandel gadôh. Óh nyan trép-trép amandel puléh gata teuka lom, gosok lom. Meulhèe goe gosok baru gadôh total. Teungku, keubah beugöt meunyoe nyoe lôn lakèe meu'ah. Jadi, insya Allah, nyoe ubat nyoe, Teungku, nyoe jamu nyoe neubloe, neupajoh dua goe nyoe atra lôn. Nyoe miseue na ka lheueh kabloe dua boh kotak jamu lôn. Meunyoe hana puléh, kacok nomor HP nyoe. Kacok nomor HP, meunyoe kah han puléh singoh neubi lé Allah, ka telepon lôn, lôn jak pulang péng kah meunyoe peureulèe. Lôn jak, lôn pulang péng kah 20 ribèe neuk, ka lôn jamin peunyakét, lôn jamin ubat, peunyakét han jeuet jamin. Meunyoe Allah han geubri puléh lôn, lôn neupajoh han puléh. Abu Nawas jameun na geumeukat ubat, nyang lurung bak Abu Nawas. Peue ubat Abu Nawas meukat nyan, ubat batuk, puléh, puléh keu Abu Nawas. Likulli da'in dawa'un, tiep peunyakét na ubat. Ilal mauta keucil meutéh na ubat. Beutôi peuribèe. Geucok peuribèe geujok lé Abu Nawas. Geuwoe geubi keu ureueng batuk. Meunan geupajoh donya meunan maté. Geugita geujak peugah bak Abu Nawas. Ka neupeugah lôn Abu Nawas. Peue-peue ka neupeugah jeuet keu ubat batuk teuma. Lé kubi ka maté, maté ka urosan lôn kheun Abu Nawas. Likulli da'in dawa'un, tiep peunyakét na ubat, ilal mauta keucil meutéh na ubat. Lheueh maté jinoe mantong batuk keu Abu Nawas. Oh, hana lé geupeugah meunyoe meunan batuk ka puléh, maté ka urosan lôn. Kadang piléh maté, kadang piléh maté mantong batuk, berarti nyan kon ubat batuk geupeugah. Nyang keujeuet han jeuet ribèe, kiban, Bang? Amandel cara pakai meunoe amandel deh. Hana lé limong boh teuk nyan, hanya hana lé laén. Nyan sijuta saboh kaca hana lé, karena Allah lupa. Nyan pat saboh teuk batang. Sijuta saboh kaca amandel deh. Cara pakai ngon amandel 2 minèt pakai. Meunyoe aneuk miet halôh, aneuk miet ubit, umu 4 thôn, 5 thôn, boh saboh sendok lam piréng, boh ia, boh minyeuk makan saboh sendok, gawoe beusadu-sadu, jok bak droe, pasoe lam kaca laén. Cara gosok jih meunoe meunyoe amandel. Gosok 2 minèt. Siuroe limong goe. 2 jeuem siteungoh atawa 3 jeuem gosok sigoe, 2 minèt atawa 1 minèt. Ka teurasa seuuem ka jeuet. Nyan meunan cara pakai. Sigoe minggu neupakai, meuri amandel puléh. Oh nyan treb-treb teuka lom karena le tajieb éh. Kiduek lom amandel, gosok lom. Sampai lhèe goe, kadang-kadang trok limong goe, tuka-tuka balek-balek, baru gadôh total. Insya Allah nyan bah lakèe nyan minyeuk ramuan. Nyan nan teupeu bahan di dalam. Minyeuk rue, gandapura, boh pala, halia mirah, boh cuko, jeura itam, kulét manéh, peuja tuleueng, kamper, lada putéh, ragoe, alat masak kari, permen, parafin, minyeuk nilam. Dua macam treuk hana lôn teupeu karena Allah. Nyang keujeuet maka lôn peugah gosok puléh neubi lé Tuhan. Beu lôn lakèe meu'ah nyan keu minyeuk lah hana laén. Jadi nyoe péng Teungku nyang ka neubri terima kasih. Alhamdulillah beujeuet keu ubat, ada proses sekalian tolong nyang atra lôn nyang keu jamu ngon nyoe Teungku. Nyoe lagèe nyoe, nyoe ubat gatai. Nyoe meunyoe na gatai jeuet neupakai. Nyoe lôn peugah sibeuôk. Ceurita ubat gatai nyoe kon lôn peugöt keu seubeuna jih. Lôn peugöt aneuk lôn han item jak beuet lé. Aneuk lôn ijak beuet nyan pat bak Nurul Ulum di Peureulak, bak pesantren terpadu. Gatai boh-boh yue ubé sapai ka Teungku. Gatai, han item beuet lé hinan. Lôn telepon keudeh bak Aceh, bak Bulukaini, bak dayah aneuk keumulông kiban keuadaan hinoe gatai. Meunyoe gatai bèk neupinah apa, rata pesantren gatai. Lôn telepon ngon lôn nyang pat icok murông keurukuh bak Samprasan Samsul Duha, bak Teungku Marwan. Kiban Teungku keurukuh nyoe na gatai aneuk miet bak dayah. Meunyoe tanyoe dayah Teungku bèk tanyong gatai, boh-boh teuijo geupeugah. Jadi hana peue gatai. Meunyoe meunan aneuk lôn bèk kaminah aneuk kah. Gatai hai ayah telepon gatai, trok Surabaya bak pesantren gatai. Meunyoe meunan bèk kaminah, lôn tagun lah ubat gatai nyoe. Lôn jok lah keu jih, lôn peutheun bèk abi pih inan bak dayah, dua goe lôn acok barang han geubi, han geubi pinah jih. Ka keuh lôn cok, lôn gosok. Allah bri puléh sampoe uroe nyoe. Bak lôn peugöt keurua-keurua keu jih, keubiet-biet jeuet. Ubat gatai nyoe Teungku, lôn peugöt keu aneuk lôn phon. Jinoe Allah bri nam goe ngon nyoe ka lôn tagun. Nam goe ronde, sigoe-goe tagun, 45 boh, 44 boh. Abéh modal 300 ribèe. Pangkai saboh 7 ribèe. Meunyoe Teungku na gatai, setiap peunyakét gatai, jinoe jeuet neubeuh. Neupakai saboh kaca meunyoe neupuwoe minyeuk ubat gatai nyoe, 10 ribèe rupiah. Pangkai lôn 7 ribèe. Meunyoe gatai kurab, gatai teuyo, gatai ié, nyoe jinoe bahasan yue boh sadok meunyoe na gatai puléh. Meunyoe neupuwoe saboh trok bak aneuk manyak mirah, 6 buleuen umu, 4 buleuen umu neupakai, hana rusak kulét, hana seuuem. Neupleue langsong puléh, jinoe puléh gatai. Nyoe bak lôn tagun keu gura-gura, saboh 10 ribèe rupiah. Meunyoe na ureueng lakèe neujok, nyan pangkai lôn 7 ribèe saboh. 45 boh meurumpok abéh péng 300 ribèe. Lôn Pati ôn geulinggang, minyeuk nilam, lôn tagun untuk gatai, setiap gatai puléh. Mana ureuëng peugah meuhai ubak gatai 10 ribée. 10 ribée ubak gatai hana meuhai, Teungku. Jinoe tajok péng bak aneuëk, nyak nyoe pat péng 10 ribée ka garoe punggong yah, ka takheun. Ipriek péng-péng iplueng hana aneuëk, hai bak aneuëk tajok garoe punggong tajok péng 10 hai tem, Teungku. Teuma meuhai ubak gatai 10 ribée nyan, Abah Posa sekalian na peureulée neupuwoe saboh kaca sapo, ulakée mah bak Teungku Abah Posa sa, insya Allah mudah-mudahan nyan minyeuk ubat gosok, ubat gosok ata gurée kabeh hana lé, nyan Teungku bak gatai nyan 10 ribée ata lôn. Meunyoe neupeugah hana péng laén Teungku sitok nyang na péng, Teungku 7 ribée jok aju hana peue. Ubena neujok nyoe jamu hana péng neulakée pre. Padub reutôh goe ka lôn peugah, peue neumeutuhan ngon péng hana lôn meutuhan lôn kon ureuëng kaya. Teungku ban lôn tuan lakée mah, neumeudoa sagai bak Allah, Aceh nyoe jatuh pada tangan ulama nyang ka lôn peugah bunoe pasti teujadi. Meunoe lôn peugah pasti beu. Nyan, bék ureuëng hana yakin. Aceh nyoe awai bak ulama. Óh dudoe rhot bak manusia laén. Saboh saát Aceh gisa bak ulama lom. Lôn peugah beu Teungku. Lôn baca seujarah kiamat donya. Donya karab kiamat. Meunyoe tapeulajari hadih Nabi hana jadeh kiamat donya. Meunyoe neubaca hadih Nabi, nyan rak bu nyan meutuléh, "Hari ini bayar, besok boleh hutang." Meutuléh sinan. 10 thon ukeue neujak, tulésan nyan mantong na hinan. "Hari ini bayar, besok boleh hutang." 20 thon ukeue neujak lom, tulésan mantong gét bak kaca nyan. Meunyoe meunan kon hana uroe nyang jeuet tamutang, hana. Meunyoe tabaca hadih Nabi, hana kiamat. Sabab Nabi geupeugah meunoe bak hadih, "Ya'ti 'alan nasi zamanun," lagi akan datang ateueh umat lôn. Tabaca uroe nyoe, "Ya'ti 'alan nasi zamanun," lagi akan datang. 1 juta thon ukeue lagi akan datang. Keu hana deh kiamat meunyoe lagée hadih. Meunyoe meunan Nabi hadih nyan geupeuteubiet watée na gobnyan. "Ya'ti 'alan nasi" geukheun lé gobnyan lagi akan datang watée gobnyan peuteubiet. Uroe nyoe kon lagi akan datang kiamat, ka datang kiamat. Teuma gohlom trok 10 boh tanda rayeuk, nam boh nyang ka lahé, peuet boh teuk. Nyoe peuet boh teuk kiamat donya, peuet boh teuk lahé donya kiamat. Teujadi kiamat donya meunoe lôn peugah Teungku. Nyang peurtama sekali nyang gohlom lahé lam donya, mata uroe gohlom teubiet dari barat u timu saboh. Nyang keudua, asab dukhan, asab itam gohlom teubiet dari Yaman. Nyang keulhée Teungku, dabbah binatang lam tanoh gohlom teubiet. Nyang keupeuet, Isa belum turun. Nyang laén nam boh sudah lahé. Nyang peurtama sekali, kurma di perbatasan Yaman watée keuneuk kiamat hana muboh. Uroe nyoe ka hana muboh lé kurma nyan. Óh lheueh nyan batu asrawid, batée asrawid nyang jatoh dari langét. Kiamat donya teujadi, batée nyan ka rhot. Cuman barô keupeng-keupeng rhot gohlom rhot bandum. Maka Rusia uroe nyoe ka dipersiap, ka ipeugét persiapan, karena jiteupeue lé Rusia kiamat pasti teujadi, batu asrawid sudah jatoh. Jadi apa awaknyan ipeugét persiapan uroe nyoe putra. Ipeugét kapsul lé bansa Rusia, bansa komunis, kapsul, meunyoe jadeh kiamat singoh ureuëng yue tamong lam kapsul nyoe, lot ureuëng hinoe dalam nyoe peuet droe. Suasana kiamat 40 uroe hana greuk, hana deuk, hana grah, hinoe lam kapsul. Abéh masa kiamat kapsul teuhah, geutanyoe udeb lagée biasa. Ipeugét nyoe pat kapsul anti kiamat. Ipeubloe 80 ribée dolar saboh. Meunyoe na iba keunoe neubloe saboh untuk beu jadeh kiamat. Deh kiamat neulôb keunoe lagée awaknyan. Jadi awaknyan inai batée kiamat donya, batée asri ka itreun. Meunyoe meunan Teungku peuet boh teuk gohlom lahé. Meunyoe lahé nyoe peuet boh teuk kiamat teujadi. Watée ka lahé ban peuet boh asab dukhan ka itreun, mata uroe ka iteubiet barat timu, binatang dabbah lam tanoh ka iteubiet, Isa ka lahé, watée nyan turun angén Teungku. Angén nyang paleng dingin dari Yaman. Angén nyang paleng dingin dari Yaman, Bapak itreun. Keunong geutanyoe ubé lubeng na iman lam dada maté. Nyang keujeuet rahmat Allah bri, beupaléh-paléh manusia Islam. Iteumeung seulamat iman watée maté jaminan syeuruga. Ubé lubeng mantong na iman lam dada, keunong angén dingin maté. Nyang hana maté kafé. Kafé meusidroe hana maté. Nyan watée nyan Ka'bah Baitullah anco. Dihinan udeb lam beurhala. Udeb lam beurhala di Meukah uroe jih Teungku naleueng ngon kayée. Naleueng ngon kayée. Maté naleueng, maté kayée padang tandus jeuet keu sumur minyak. Keumudian watée keuneuk kiamat donya, naleueng timoh lom di Arab. Bak kayée timoh lom lagée biasa. Kafé udeb lom, beurhala timoh lom, Ka'bah reuloh. Itulah lahé Isa. Teungku, hana trôh keumudian sangkaikala geuyue kiamat donya teujadi. Nyang peureulèe lôn peugah peue? Nyang peureulèe lôn peugah, awai di Arab jahiliyah, dudoe Islam. Akhé kiamat donya jahiliyah lom keumbali. Aceh awai bak ulama, dudoe bak ureueng laén, saboh saát rhot bak ulama. Bukti bak geutanyoe. Meunyoe keu bada keurikot 'oh bak Sat Melisa, nyoe droeneuh ngon lôn. Ban lahé hana igoe, geusie soe. Geupreh bu limiek lé mak, geuculok lam abak, geutula ngon ié, bèk weueh makanan bancéh. Mata teubiet han deuh takalon, geulinyueng han deuh tadeungoe, rueng han deuh tadeungoe. Alat peundeungoe geuboh, alat peulihat geupasang lé Allah. Gigoe timoh, rayeuk dewasa, geupeukawen lé mak teuh. Lheueh tameukawen, rumoh ubé meusinji tapeugöt aneuk ka na lhèe boh. Abéh tapeukawen aneuk, nyang inong iba lé lakoe, nyang agam jiwoe bak peurumoh. Itôh rumoh ubé meusinji tapeugöt, tinggai dua, lagèe phôn tameukawen. Kon ka tinggai dua, kon ka meuli gisa saboh rangkah bak, teungoh taduduek ka maté peurumoh, teuka tinggai sidroe teuh, ka hi lajang dalam. Di jakong ka meudarah 15 uroe sigoe, dia keucok-cok bui. Kali taém lasah lom, kan ka dua boh gisa bak. Teungoh taduduek ka bèk teulah igoe, ka tinggai geusie soe, ka lagèe bancéh dalam. Jak bak mulod mita manoe potong wali meuasoe, peunyi-peunyi ngon bu culok lam abak, tula ngon ié bèk weueh, makanan bancéh teuh. Tajak bak kula ié maté listrik meuraba-raba hana 45, jak licoi peuleumah 45. Han deuh ku, puan deuh kan tima nyan. Sa, mata teubiet ka han deuh tima, kan ka gisa lom basa teungku. Nyan tajak bak aspal meurumpok ngon LRT kiré, ruak kiré, kiré, bu kiré, ka klo teuh. Geutanyoe ka klo ruyueng, rueng han deuh tadeungoe lé, mata han deuh takalon lé, gigoe ka abéh lam babah. Wék, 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 plu ka lam babah. Asai bak tanoh, woe bak tanoh. Meunyoe keu bada keurikat, 'oh meuwawat bak Sat Melisa. Aceh gisa bak Sat lom. Nyang keujeuet geutanyoe watèe maté keunan deungoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyan, nyang na geupeugah lé ureueng telah berpulang ke rahmatullah. Wan lôn seuréng that lôn pidato bak manyét. Lôn seuréng that lôn pidato bak manyét. Lôn peusadar ureueng sabe. Lôn peugah ilôn bèk nyan lé neupeugah. Meunyoe telah berpulang ke rahmatullah, nyang pertama mantan daripada tabaca salah arti, nyang keudua kon. Lôn peugah ilôn. Sabab meunyoe woe rahmatullah, syeuruga teumpat. Meunyoe geutanyoe nyoe, nyoe meunan, ureueng tapike tu. Ya, gohlom trok lam kubu ka keunong siksa. Peue pasai rahmatullah? Rahmatullah ka hana siksa sapeue. Meunyoe meunan, inna, nyoe lôn pidato dikeue manyét. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Milék Allah kembali kepada Allah. Nyang ta milék Allah, Teungku? Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyoe sifeuet Allah nyan. Tameututoe geutanyoe kareuna kalam Allah. Takeumalon kareuna na basar Allah. Tadeungoe kareuna na sama Allah. Teuga kareuna na kudrah Allah. Meukeusut kareuna iradah Allah. Carông kareuna ilmu Allah. Udeb kareuna hayat Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Geucok pulang lé Allah. Iwoe bak Allah. Di éh ateueh teumpat éh. Barokon babah jeuet tameututoe. Nyan teurah ubé babah buet han jeuet lé tameututoe, kalam ka geutarek pulang. Mata teubiet han deuh takalon. Basar hana geubi lé, ka iwoe bak sot atra Allah. Sama han deuh tadeungoe lé, ka geucok sifeuet sama lé Tuhan. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ka abéh geutarek lé Allah bandum puwoe pulang. Inna lillah, milék Allah, iwoe bak Allah. Teucing ateueh teumpat éh. Jeuet tapeubuet sapeue lom? Tinggai badan. Nyoe badan pat iteubiet. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Geupeugöt lé Allah tuboh manusia daripada tanoh, kembali kepada tanoh. Nyoe nyan man, ka nyoe meunan inna lillah, keupeue geujak peugah telah berpulang ke rahmatullah. Ci na peugah that. Pakon han geupeusadar manusia, nyang keujeuet tanyong lé awak nyoe bak lôn nyang pat Ibireuen baroesa. Oh, ma kamoe gèt that neupeugah haba, tapi keumudian lôn ngon tanyong bacut. Talkin manyét meunurot droeneuh kiban? Nyan idéh bak lôn. Talkin manyét meunurot droeneuh kiban, bak lôn itanyong. Buka, meunurot kah kiban? Hai, meunurot lôn hana, ho, milôn hana kutoh, meunyoe hana katoh, ilôn pih hana toh. Bak jih hana itoh, dak peugah hana itoh, jih hana dawa mantong dak tunggu. Sabai jih aman nyang Ibn Syafi'i hanjeuet meudawa ngon ureueng bangai. Tameudawa ngon ureueng bangai talo. Nyoe tameudawa politik di Aceh, ilakèe that teuh. Bangai hana muphom politik. Meunyoe meudawa politik, jak u Jakarta, tamong bak Karni Ilyas malam Rabu. LLC tunggu, tamong keunan nyan awak ahli-ahli politik. Nyang hana beungèh. Nyang Aceh tameudawa politik sikula hana ijak ilakèe dipak. Ni apa politik-politik? Bapak sekalian, nyang keunyan amah hana nyang sapi hana keubineung meudawa ngon ureueng bangai. Ikah kiban meunurot kah meunyoe ureueng talkin manyét, ka ilôn hom, meunyoe ikah hom ilôn pih hom. Sabab pemahaman salah. Pemahaman tanyoe salah, Teungku. Geutanyoe geucok mat, mat teusakét, bu han leupah, ié han leupah. Takheun bak mat, nyoe kuba rumoh sakét droeneuh. Nyoe rumoh maté, han leupah teupeu lé. Nyoe leubeh maté di rumoh. Nyoe ba rumoh sakét hana bubu, atau keudeh jih ada hana bu, hana bu. Ié jarom gantung atau keudeh. Nyoe jarom gantung teuga, teuga lé mak teuh. Ilong ba maté rumoh mantong, bèk kaba rumoh sakét. Sabab peumahaman geuhnyan, ka peugah bunoe taba rumoh sakét, dua-dua jarom gantung. Han geutem jak geupike lé geuhnyan, untuk rumoh sakét digantung ilèe barô jarom. Nyan, ka nyan peumahaman salah, sabab nyoe rhot jarom gantung dua-dua keudeh. Jadi geupike lé mak digantung ilèe barô jarom nyang geuh han geutem jak. Padahai peumahaman talkin manyèt nyoe Teungku, nyang geutalkin manyèt. Talkin peuingat manyèt, geupike lé ureueng peuingat manyèt. Padahai Teungku neucroh pisang goreng, na kulét pisang, neukheun bak lôn, nyoe pat Teungku neupuwoe kulét pisang jeuet keu kaméng. Dikheun lé ureueng laén ka pungo Teungku nyang geujak peugah kulét pisang jeuet keu kaméng. Nyang keujih nyang peugah nyan pungo, droeneuh hana pungo. Kulét pisang hana payah peugah lé keu eumpeuen kaméng. Muphom ureueng keu eumpeuen kaméng, hana payah peugah lé, damé ka geutuho. Hana mungken kulét pisang jeuet keu kaméng, teuma kulét pisang teutap jeuet keu eumpeuen kaméng. Hana payah kheun keu eumpeuen lé, pat kulét pisang neupuwoe jeuet keu kaméng. Hana payah peugah keu eumpeuen lé Teungku. Jadi geukheun talkin manyèt, gurèe geutanyoe, guru ibi peulajaran bak rumoh sikula. Kon keu rumoh sikula peulajaran, keu soe cit keu aneuk geutanyoe bak rumoh sikula peulajaran. Manyèt geutalkin kon manyèt, bak manyèt geupeuingat. Kafa bil mauta wal mau'izah. Maté peulajaran, keu soe peulajaran? Keu geutanyoe ureueng udép, bak ureueng maté geubi peulajaran. Nyan meunan peumahaman, bukti peulajaran teuh. Ya, wa kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffa ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah, faqad faza wa mal hayatad dunya illa mata'ul ghurur. Nyan hinan peulajaran. Faqad faza wa mal hayatad dunya illa mata'ul ghurur. Harta le that takeurupah beurangkapat tapeusahapat peue nyang na, watèe maté ka hana tapuwoe sapeue Teungku. Meunyo meunan nyan keuh nyan nyata-nyata udép lam donya nyoe peunoh deungon peunipuan. Nyan pat geupeuingat, nak jeuet geupeuingat ureueng maté, ureueng udép bak ureueng maté geupeuingat. Bèk peusalah peumahaman. Ureueng seupôt salah paham, di dawa ureueng seupôt Teungku. Baroesa peugah bak lôn manusia nyang paleng awai tamong nuraka, Saidina Abu Bakar. Manusia nyang paleng awai tamong nuraka, Saidina Abu Bakar. Nyang peugah bak lôn ureueng Langsa, geubeuet bladé Kuala Simpang, nan gampông Halban Jati. Kitab geupeugah, kitab Kadarkum. Geupeugah bak lôn u Sungai Raya. Watèe geupeugah manusia nyang paleng awai tamong nuraka Saidina Abu Bakar, lôn peuleumah bak gobnyan, nyoe nan tusoe ureueng jih. Lôn tusoe, nan neuturi ureueng jih, lôn turi, soe lôn tanyong nyoe. Nyoe sahabat Nabi geupeugah. Neupatéh nyan sahabat Nabi, lôn patéh geukheun bak gobnyan. Neupeucaya sahabat Nabi, lôn peucaya. Meunyo neupeucaya sahabat Nabi, nyoe soe? Ali bin Abi Thalib, nyoe. Utsman bin Affan, nyoe. Umar bin Khattab. Keupeue geukheun Ali bin Abi Thalib? Yah Abi Thalib, Utsman bin Affan. Yah geuh Affan, Umar bin Khattab. Yah geuh Khattab, boh ka. Ali bin Abi Thalib, yah Abi Thalib, Utsman bin Affan, yah geuh Affan, Umar bin Khattab, yah Khattab. Nyoe Abu Bakar, peue jeuet keu hana yah lôn nyoe? Nyan, pakon hana yah Abu Bakar? Dipeugah lé jih nyan rahasia Tuhan, Teungku. Nyan keuh inan dawa ureueng Aceh. Ureueng Aceh meudawa ngon ileumèe nyang keu nyan. Asai ka rayeuk Teungku Lhok, peungaroh ka na, peungikot ka ramé, geutanyoe ka bangai. Hanjeuet meungaku bangai, peugah aju rahasia Tuhan. Igoe pih han teueng lé teuka teupeuleueh luwa Tuhan di rahasia tu. Lôn peugah lé lôn, ileumèe Tuhan hana rahasia. Nyang na dirahasiakan, nyang na dirahasiakan. Rahasia hana, Teungku. Sabab ileumèe hana jeuet lé ka tapeugah bangai gob, baroesa dawa Teungku Imum lôn gampông. Bak lhèe puasa. Jadi di ureueng nyan asai keubang sabe-sabe lé insya, geumeucai sabe dan trok ureueng traweh. Lôn kheun bak keu lhèe malam lôn kheun, nyoe malam nyoe lôn neubang, meunyoe hana tem meuseulaweuet, neuiem mantong, bèk neumeucai nyang kon-kon. Kiban kon, kheun Teungku Imum, ka nyoe nyang kiban nyoe, nan teupeu keu lé geubang lôn peugah leubeh kheun. Seutia that-that Nabi Muhammad, diacok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Lôn peugah ilôn kon nyan, kheun Teungku Imum nyoe. Boh meunyoe nyoe cit deungoe. Seutia that-that Nabi Muhammad diacok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Meunyoe nyoe lagèe nyan buet Nabi Muhammad, ka teudawa ngon Tuhan teungoh uroe akhirat. Sabab Tuhan geupeusapat ureueng lam blang padang mahsyar, geuhôi malaikat geuhisab peuriksa. Hasil peuriksa malaikat nyoe sinyoe ka tiek nuraka. Geuman bak punggong lé malaikat geutiek nuraka. Beudôh Nabi jiarung han dawa ngon Tuhan. Meunyoe nyoe lagèe nyan buet Nabi Muhammad, keupeue malaikat teuma kan geuhôi Muhammad mantong teungoh uroe akhirat. Muhammad keunoe lé. Nyoe awak geudong lam nuraka atau lam syeuruga, jipeugah juga. Ada jak tiek keudeh peugah arui Nabi, kan geupeugah nyan nyoe. Nyoe meunan ileumèe teungku. Kadang tu nyoe meunyoe meunan ka mangat that, seutia that Nabi Muhammad, ya, cak umat lam nuraka. Peue rupa katanya, Nabi Muhammad umat geuminta ka jeuet 45 juta aneuk peue. Na keunyan sigohlom tuka cok peue lawan teuma. Nyoe meunan ileumèe. Nyang keujeuet, amah lôn peugah, ileumèe Allah teungku kon tingkat meunan, lagèe nyan tapi kon nyan, lagèe nyan tapi kon nyan, lagèe nyan tapi kon nyan. Nyang nyoe pakriban jih, nyoe meunoe nyang nyoe. Nabi lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Jahiliyah nuraka. Di teungoh-teungoh jahiliyah Nabi lahé. Nyoe di teungoh-teungoh nuraka, jahiliyah nuraka. Nabi lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Geucok manusia saboh-saboh lé Nabi, geutiek lam syeuruga. Toh syeuruga? Islam. Islam seulamat seujahteura syeuruga. Dari jahiliyah geutiek lam Islamiyah. Dari nuraka geupinah lam syeuruga. Apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Dah apui tutong. Irom ngon batèe, irudah ngon geuneuh, diancam dipoh maté, ditrok ék lam keunan bu. Nyan geumaksud deungon apui tutong. Hana geupakoe nyan lé Nabi. Bah maté gobnyan demi umat, keuneuk wafeuet geubabah mantong ummati, ummati. Nyoe lagèe nyoe barô beutôi, geucok dari jahiliyah geutiek lam Islamiyah. Meunyoe lagèe bunoe seutia that Nabi Muhammad, ya cak umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita, meunyoe meunan, ka jeuet pajoh inong-inong gob, joh hana peue na geuingat tuka cok. Ka ureueng mulod mantong beuraya-raya. Nyang keujeuet maka nyoe keu lagèe-lagèe nyoe nyang teupeue teupeugah teungku. Nyang keujeuet ileumèe teungku meu'ah lôn peugah, bèk beungèh hana teupeugah nyoe teungku. Bèk salah, lôn kheun ilôn meunyoe meunan Ali bin Abi Thalib ya Abi Thalib, Utsman bin Affan ya Affan, Umar bin Khattab ya Khattab. Abu Bakar kon hana ayah lôn peugah. Peue cit, geupinah nama ayah lé Rasul, geupakèk pangkat Siddiq. Makna Siddiq benar. Nyang kheun benar Abu Bakar Rasulullah. Ka patéh lôn tanyong? Lôn patéh peugah. Ka peucaya? Lôn peucaya. Meunyoe meunan Ahlu Sunnah wal Jamaah nyang geupeutrön lé Saidina Abu Bakar dari Jabal Qubais. Tarawih 20 rakaat di bulan Ramadan nyang geulakukan oleh Abu Bakar. Urusan kah hana peubuet 20, peubuet lapan, silakan lôn peugah ilôn. Tapi bèk peusalah 20. Meunyoe ka peusalah 20, salah Abu Bakar. Meunyoe salah Abu Bakar, salah Nabi, dia berpangkat Siddiq ureueng salah. Meunyoe salah Nabi, salah Tuhan. Karena geupeutôi ureueng salah itu hal donya. Meunyoe trok bak tingkat Tuhan salah, ka payah lôn baca dan jeuet duek bumoe Tuhan nyoe teungku. Lôn bak mah lôn geude teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, meupaké ureueng-ureueng nyang teupeu wa mantong ileumèe. Jadi dipeugah duek nyoe tujuan teungku. Nyang keujeuet bunoe Jakarta, nyoe lakèe mah bak droeneuh. Maka jiprediksi lé Prabowo, 2030 Indonesia bubar. Nyan prediksi Prabowo. Pakon jeuet keu lagèe nyan? Setelah terpilihnya Donald Trump sebagai Presiden Amerika Serikat, sempurnalah Islam Timur Tengah hancur. Setelah terpilih Donald Trump Presiden Amerika Serikat, sempurnalah Islam di Timur Tengah hancur. Uroe nyoe Yahudi teungoh berhadapan u Indonesia. Islam nyang paleng ditakuti lé Yahudi, Islam nyang ada di Indonesia. Ubena donya nyang paleng le ureueng Islam di Indonesia. Untuk menghancurkan Indonesia, harus dipeuliha Islam-Islam di dalam. Nyang keujeuet teroris. Nyoe teroris nyang na di Indonesia. Sumber teroris teujadi thon 1734 Masehi. Teujadi teroris watèe saat Muhammad ibnu Abdul Wahab. Muhammad ibnu Abdul Wahab jeuet keu kadi dalam saboh daerah, daerah kota Arab, kota Arab sebelah timur kota Arab. Bekerja sama watèe nyan gubernur di nanggroe nyan nyang teujadi daripada Muhammad ibnu Mas'ud. Muhammad ibnu Mas'ud, keuturonan raja Arab uroe nyoe. Igeulak dua ngon aneuk Imam Hambali, Muhammad, yaitu Muhammad ibnu Abdul Wahab. Watèe nyan teungku kerja sama, kerja sama Inggris, Amerika Serikat, Inggris, Amerika Serikat, ilakèe bantu melalui cara awaknyan. Meunyoe ék dihancurkan Timur Tengah, ék dipeutalo Raja Turki nyang bernama Utsmaniyah, ék jimat kerajaan Arab daripada keturunan Raja Mansur uroe nyoe, ék lam kuasa jih Arab nyan. Meunyoe meunan Palestina, Palestina berjanji awak Arab ibi kepada Israel meunyoe jih